Khrih a dawtmi nulepa le nau hna, Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Pathian thluachuahnak pakhat cio nan cungah um hram ko seh. Tuzaan caan tiang Pathian nih lam a kan hruai. Pathian dawtnak thawngṭha bia hmunkhat te ah i hrawm kho dingin caan ṭha caan sunglawi kan hmuh caah Bawipa min ka thangṭhat. Hmunkhat te hiti bantukin caan kan hmuh hi a sunglawi tuk. Pathian nih a kan dawtnak thawng a si. Atu zongah kan pumhnak kha le Baibal kan cawnnak, thawngṭha kan chimnak kha thlacamnak in ka hun thawk lai. Cu dih hnu ahcun thawngṭha ka hun chim te lai. Thla cam ta lai. Dawtu Pathian, velngeitu kan Pa, Bawipa na cungah kan lung aa lawm. Kan nunnak hi Bawipa na kut chungah na chiah caah hnangamnak kan nunnak chungah a thar in maw Pathian kan hmuhter hram ko ti na sinah thla kan cam. Caan tampi minung kan si caah hi vawlei cungah a chuakmi lungretheih khuaruahhar vansannak le kan nunnak nih kan tonmi thil hna ruangah i nuam kho loin, aa lawm kho loin ngaihchiatnak chungah a ummi minung tampi kan si caan a um. Cu chung zongah cun maw Pathian kan nunnak taktak hi kan ngeihmi thil chungah le kan kiang kan kap thil sining chungah pakhat hmanh um loin nangmah dawtnak chung lawnglawng ah sullam ngeih khawh a sinak zong kha a thar in kan hngal ṭhan i na sinah na hmaika kun in thla kan cam. Caan caan zong na hmaika hika hmun ah hin nangmah dawtnak na thawngṭha bia hna zong na fale kannih vialte na kan hngalhter i na dawtnak thawngin hi vawlei cungah maw Pathian a nung kho ding, a tlongleng kho ding, hi vawlei cungah maw Pathian caan ṭha hmuh khawhnak na kan pekmi a si caah Bawipa na cungah kan lung aa lawm tuk i Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Na Cathiang nih a kan cawnpiak bantukin zingkhat hnu zingkhat na velngeihnak, na thluachuahnak hi kan caah a thar lengmang a ti bantukin kan nunnak chungah vel na ngeihnak, na kan dawtnak hna zong hi maw Pathian a thar in na kan pek lengmangmi cungah lawmhnak bia kan chim. Thaizing kong zeihmanh hngal hlah hmanh u kan nunnak kan sining hmailei zeizong vialte a ngei dihtu Bawipa nangmah na si caah Pathian na min kan in thangṭhat. Nangmah dawtnak thawngin hiti bantukin hmunkhat te ah thawngṭha bia i hrawm in zarhpi zarhriat zanriat chung hmunkhat te ah hiti bantukin intuarnak le zumtu nun tiin na dawtnak na thawngṭha bia hmunkhat te i hrawmṭi khawhnak caan ṭha na kan pekmi cung zongah lawmhnak bia kan chim. A chimtu a ngaitu kannih kan dihlak cungah Pathian thluachuahnak kan pekpiak hram law nangmah nih si hna seh ti na kan duhmi nunnak le sining nun kan phak khawh nakhnga ding caah le nangmah aan lawmhter khotu kan si khawh nakhnga ding caah kan nunnak ah thazaang petu nangmah dawtnak hngalh khawh nakhnga ding caah kan ṭhawnnak ah canter hram law kan lungthin kan nunnak ah nangmah ceunak nih a kan phaknak ah thazaang kan lakter khawh nakhnga ding caah thluachuahnak kan pekpiak hram ko tiah na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Caan caan zong hiti bantukin nangmah dawtnak thawngin na dawtnak na thawngṭha bia hmunkhat te kannih vialte kan i hrawm rih hna lai. Khrihfabu kan nunnak kan sining ah zumtu hna minung kan nunnak chungah hlanlio kan pi kan pu hna zumtu an nunnak le an sining an tuanbia sining zoh in kannih vialte nihin ni a nungmi zumtu hna caah zei bantuk thlarau fimnak thiamnak kan ngeih khawh nakhnga ding caah zeidah kan i cawn lai timi kha atu ah hmunkhat te ah kan i ruah cang lai. Nangmi thluachuahnak kan pen lam kan hruai hram law nangmah dawtnak biatak kan hngalh chin khawh nakhnga ding chungah kan bawm law kan zaangfah. Hi ti bantukin mino program in caan ṭha caan sunglawi hman khawhnak caan ṭha na kan pekmi cungah lawmhnak bia kan chim. Hi ti bantukin zarhpi zarhriat chung online kan thlah khawhnak hnga ding caah fimnak thiamnak caan aa pemi a bawi ca zongah lawmhnak biachim in na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Nangmah nih maw Pathian a thinlung a nunnak a sining na hmuh dihmi a si bantukin nangmah dawtnak ah maw Pathian a nunnak hi i hmang chin lengmang in thlum al chinnak nun run pe hram law thiamnak fimnak nam nih run pe hram law hmailei aa timhtuahmi zeizong vialte lam hmuhsaktu Pathian nangmah ah zeizong vialte tlamtlinnak um zia zong kha hngalhter hram ko ti zong a ca thla kan cam. Hiti bantukin midang hna zong nih nangmah dawtnak an hngalh khawh nakhnga ding caah caan ṭha a pekmi cung zongah thluachuahnak pe hram ko ti zong na sinah thla kan cam. Kan nunnak kan caan sining zeizong vialte na kut chung kan in pek, na kan dawtnak cung lawmhnak bia kan chim. Khamtu Bawi Khrih Bawi thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Caan caan ah hiti bantukin caan ṭha caan sunglawi ka hmuh caah ka lung aa lawm tuk ti kha vun chim ka duh. Tuzaan hi kan chim cang bantukin intuarnak le zumtu nun timi a donghnak bik thawngṭha kan i hrawmnak kha a si lai i a donghnak bik kan ti tikah zarh riat chung keimah nih ka chim i hmaizarh zong in Hiti bantukin mino pumhnak online kan tuahmi kha kan pehzulh ṭhiamṭhiam ko lai ti kha hika hmun in hmunkip ka kip i ra ngaimi nulepa u le nau hawikom hna mino hna nan sinah thawngthanh le theihter kan in duh hna. Hmaiziar in Reverend Zathat nih Amos cauk chung i Biakam Hlun chungin a kan cawnpiak lai i cu chungah cun amah nih thlakhat chung hmaiziar in zarh fatin te kha zarhte zan paoh ah cawnpiaknak kan ngeih te lai caah caan ṭha nan rak pek i pehzul tein Pathian bia thazaang nan lak lak ṭhannak ding zong kha hika hmun in sawm kan duhmi hna a si. A si ahcun tuzaan caan ah hin kan chim cang bantukin intuarnak le zumtu nun timi kong he pehtlai in a donghnak bik zoh ka duhmi le chim duhmi cu zeidah si tiah cun Khrihfabu zumhnak Khrihfabu tuanbia in thih tiang zumhtlak sel a simi hna an nunnak tuanbia in intuarnak le zumtu an sinak kha zeitindah a si timi kha hmunkhat te ah thazaang kan la ṭi hna lai ti kha hun chim ka duh. Tuzaan hi tlawmpal te donghnak zong a si caah ka chim ciami vialte hna kan hnulei vui sarih ka chim cangmi chungin khan a donghnak biatlang komhnak zong si lai ca tlawmpal te sau deuh sual si zong ah khan lungsau tein nan rak ngaihnak lai kha zaangfah nawl le sawm kan duhmi hna si. Khrihfabu tuanbia lei kap in zumtu nun cuanhnak tiah kan ti. Cucu Khrihfabu zumtu hlanlio kan pu kan pa hna an zumh ning le nunnak sining in khan kan zoh lai i zeidah kan i cawn lai timi kha hun chim duhmi cu a si. Tuanbia he pehtlai in an chimmi cu tuanbia cu a chungah minung a kalpi i a fenhmi tiva bantuk a si tiah an ti. Kir ṭhan khawh a si ti lo. Tuanbia cu fimchimtu le cawnpiaktu ah i lak thiam ahcun miaknak a kan pek bantukin i lak duh lo ahcun palhnak chungah i peih chinnak a si kho ti kha hmasa bik ah vun langhter ka duhmi cu a si. Khrihfabu chungah Khrihfabu tuanbia he pehtlai in zumtu Bawi Jesuh Khrih a zummi hna chungah Pathian zumnak a biatak in a nungmi hna an nunnak an tuanbia kha a tawinak in kan hun zoh te hna lai ti kha hika hmun ah vun nolh duhmi cu a si. Hi Khrihfabu tuanbia he pehtlai in a dang kan kal hlan ah PowerPoint tawi tein Khrihfabu a tawinak tin a tuanbia kha hun langhter ka duh i amaka khan a tawinak tin kan hun zoh hna lai. Bawi Jesuh Khrih a chuah kha hika i AD pakhat khi a si. Nan PowerPoint khan zoh u law. I tlawmpal a kal i AD 500 a phak hlan le AD 100 pakhat le 500 karlak khi Khrihfabu tuanbia dotkhatnak ti hei ti phot ko si law. Cu a laifang ah ummi cu zeidah si ti cun AD 313 ah hin Constantine timi siangpahrang nih teinak a hmuh tikah Khrihfami hna kha luatnak a pek hna. I 313 a phak hlan chung vialte kha Bawi Jesuh Khrih a thi hnu in zumtu an hun si bak in khan zeidah a um ti ahcun hremnak zumtu a simi hna kha an hrem hna, hrem tuang thluan an si, harnak nganpi an ing ti kha kan hmuhmi cu a si. E cuticun Constantine nih 313 in luatnak a pek hna tikah hlan lio ah hremmi Khrihfabu kha a luatmi Khrihfabu siangpahrang nih a zumhmi biaknak a ngeihmi biaknak chungah khan a tla ti kha kan hmuh. Cu hnu ahcun Khrihfami hna kha duhsah tein siangpahrang nih dirkammi bu ah an cang i ticun duhsah duhsah tein an kal i zalonnak an hmuh tikah AD 500 in zeidah a cang tiah cun AD 500 in AD 1500 tiang ah hin cucu Mirang nih Dark Age tiah an ti, Middle Age ti zong an ti. Cucu tuanbia i a lai muru silo cun a muimi chan timi kha Khrihfabu tuanbia a phan. Zeiruangah Dark Age an ti ti si ahcun Khrihfabu nuncen ziaza sining a rawk i zumhnak sining kha aa dawhcah lomi thil ṭhalo a muisam a chiami ah a tla ti kha kan hmuh. Zeitindah a um ti a si si ahcun Bawi Jesuh Khrih ka zum a timi zumtu hna an nuncan an ziaza a rawk, Khrihfabu hruaitu pastor te an ziaza a rawk, pastor si khawhnak hnga ding caah, bishop si khawhnak hnga ding caah, pope si khawhnak hnga ding caah cu dirhmun kha tangka in cawk a si ti kha kan hmuh. Cuticun Khrihfabu chungah khamhnak kha thih hnu ah pope nih si lo cun Bishop nih thla campiak asilo cun pastor nih thla an in campiak hna a si si ahcun nan thlarau kha harnak chungin a luat lai i khamhnak chungah nan phan kho timi cawnpiaknak zong kha Khrihfabu tuanbia kan hmuhmi kha vun langhter duhmi cu a si. Cuticun a kal i kum 500 in kum 1500 cu kum 1500 chung kum 1000 chung Dark Age timi a muimi chen Khrihfabu kha kan phan ti kha hika hmun ah vun langhter duhmi cu a si. 1500 in tlawmpal a vun kal i 1517 hrawng a si tikah Khrihfabu chung i tuanbia a sining kha kup le thal a thleng i Reformation a tuahtu hna dothlen Khrihfabu muisam a thlengmi hna zumtu pasal ṭha zumtu ṭha hna an chuakmi kha zan caan ah hun langhter le chim ka duhmi cu a si. Pakhatnak ah chim ka duhmi cu John Wesley John Wycliffe timi hi pa kan chim lai. A pahnihnak ah William Tyndale timi kong kan chim lai. Cu dih hnu ahcun Martin Luther le John Calvin le Kawlram ah missionary in a rak ṭuan hmasat bikmi Adoniram Judson timi kong kan chim lai. A paruknak hi zong cu kan hun chim chih te lai ti kha a tawinak in hun langhter duhmi cu a si. Tawinak kan chim ṭhan a si si ahcun Khrihfabu tuanbia cu a hmasa ahcun Bawi Jesuh Khrih a zummi hna kha an hrem hna tikah an hrem lio hna khan an nunnak ah harnak fakpi an ing na tein Khrihfa sinak kha a tak sinak a lang. Hrem ti loin luatnak an hmuh tikah Khrihfa sinak kha dusa tein a zor chuk i Bawi Jesuh Khrih a zummi hna kha a par pavuan in a zummi zumtu zasua an cang i a muimi chen timi chungah an phan ti kha tuanbia nih a kan hmuhsakmi cu a si. Cu a muimi chen ziaza a rawk i zumhnak a kaltakmi hna, zumtu sawsawh a simi hna kha zeinihdah a thlen hna ti si ahcun pakhatnak ah hika hmun ah langhter duhmi cu John Wycliffe timi hi pa tuanbia hmasa bik ah vun chim ka duh. Hika John Wycliffe kong vun chim hlan deuh te ah a tawinak tein Khrihfabu hremnak a chuah dih hnu ah zeidah a cang timi kha hika hmun ah hun langhter ta vun duh ṭhan. Khrihfabu hremnak chungah hin Rom siangpahrang a simi Domitian timi Domitian hremnak tiah an ti. Cu dih hnu ahcun Jerusalem kha AD 60 70 ah a rawk. Cu hnu ahcun Khrihfa mi nih luatnak an hmuh kha AD 313 ah khan a si. Cu dih hnu ahcun muihnak chen timi kha kan phanhnak kong zong kha hika hmun ah a tawinak in hun langhter cangmi cu a si. Muihnak chen a phak tikah an tuahmi thil kha a tlangpi in thil panga in ka vun langhter ta lai. Pakhatnak ah hramhram in Khrihfabu zumhnak ah Khrihfa an canter hna ti kha kan hmuh. Bawi Jesuh Khrih a zum lomi hna zong kha siangpahrang nih biakmi biaknak Khrihfa biaknak kha a hun si tikah minung tampi hna zong kha siangpahrang i mithmai hmuh duh ruah ah mithmai ṭha hmuh duh ruah ah zumtu ah a phung men in a cangmi tampi an nung ti kha kan hmuh. Cu dih in cu pahnihnak ahcun cozah bawi zong lakah khan lawkimi bantuk zong kha a rami minung tampi an um i bawi a simi hna kha Khrihfa si ti loin Khrihfa a si lomi ziaza he an nung i ziknawh peknak le pe le yu timi pawl zong kha thil tampi an tuah timi kha kan hmuh. Tuan deuh kan chim cang biaknak lei upa hna an ziaza a rawhnak kong zong kha aa tel. Cu dih hnu cun zapi an ziaza kha an sining a rawk tuk a min men in Khrihfa lawngte an si ti kha kan hmuhmi cu a si. An ziaza a rawk i innchungkhar khar zongah nu le va aa ṭhenmi i siknak, buainak, chungkhar nuam lonak timi kha tampi an nunnak chung a um ti kha kan hmuh. Cun Pathian an biak ning kong a si zongah Mary timi biaknak kha Mary sinah Bawi Jesuh Khrih a nu Mary sinah thla kan cam si ahcun amah nih hin Bawi Jesuh Khrih kha a kan chimhpiak lai i cuticun kan luat lai tiah zumhnak cawnpiaknak zong kha an i cawnpiaknak kha atu i AD kum 500 le kum 1500 karlak in khan cu cawnpiaknak cu aa thawk. Cu dih hnu ahcun mithiang ti an timi hna, zumtu hmasami hna pawl, Peter te he ti bantuk pawl, Johan te ti bantuk tahchunhnak pawl mu, khana pawl i an ruh pawl kha mithiang timi hna pawl kha an lak hna i kha ruh khua pawl kha kan biak i an sinah thla kan cam a si si ahcun cu nih cun ral teinak, a ṭha lomi teinak, thluachuah hmuhnak a kan pek lai ti bantuk zumhnak le cawnpiaknak zong kha an i cawnpiak timi kha kan hmuhmi cu a si. Cuticun an kal an kal i cu nih cun an nunnak chungah rawhnak nganpi kha a chuahpi i a muimi chen timi nunnak le sining chungah khan kan phaknak kong kha cucu hika hmun ah hun langhter duhmi cu a si. Hebru catialtu nih a kan chimmi cu Hebru a ngan hleikhatnak ah zumhnak ngeih kan ti hi kan i ruahchanmi kan hmuh ṭheo lai ti kan zum le a taktak le a ngaingai a simi thil kan mit in kan hmuh khawh lomi hi an um ko ti kan zum hi a si tiah a ti. Zumhnak an rak ngeih ca hlan lio mi hna nih khan Pathian kha a lung an rak ton tiah a ti. Cuticun a chim i zumhnak kong he pehtlai in Enoch te, Kain, Abel te ti bantuk, Abraham te ti bantuk pawl tampi kong a chim. Cu dih hnu ahcun a dangdang a hun kal ṭhan i Hebrew ca chungah Pathian a rak zummi hna Esau te ti bantuk, a dangdang pawl, Joseph te ti bantuk pawl, Moses te ti bantuk pawl le a dangdang pawl zong kha tampi Bawi Pathian a rak zummi hna zumtu an rak hmuh khawh lomi an mit in hmuh lomi kha a si hrimhrim ko tiah a zummi hna minung tampi kong kha a kan chim. Cu din cun a chimmi cu Gideon te hna, Barak te hna, Samson te hna, Jephthah te hna, David te hna, Samuel te hna le profet hna kong chim awk tampi a um ko nain chim caan ka ngei ti lo tiah a ti. Cu bantuk mi chim ding tampi a ummi hna ko mi hna zong kha zeitile chim caan um ti lo ca cu bantukin Bawi Jesuh Khrih a rak zum Pathian a zummi hna zumtu taktak hi Bible ca chung in hlan lio pin an rak um ko ti kha Hebrew catialtu nih a kan hmuhsakmi cu a si. Cu din cun caang 30 le caang thumnak a ngan 11 Hebrew a ngan 11 caang 30 le caang thumnak in a pehmi cu hitin a ti: Zumhnak in ram nganpipi kha an tuk hna i an tei hna. A dangmi a dingmi thil kha an tuah i Pathian nih bia a kamhmi hna kha an hmuh. Chiandeih kha an ka an phih hna, mei ṭihnung kha an hmih i vainam thahnak in an luat. Annih cu an rak der, sihmanhsehlaw miṭhawng ah an cang. Ral raltuknak hmun ah khan a ṭhawngmi an si i ramdangmi ralkap kha an tei hna. Zumhnak in nu hna cu an mithi hna kha nunter piak an si, tiah a ti. Cu bantuk i zumtu a simi hna kong kha Hebrew nih a kan chimh. Cu di a peh ṭhanmi cu a dang cu a ṭha deuhmi nunnak i thawhter si kha an duh deuh caah luatnak kha i lak duh loin hremnak kha an ing, tiah a ti. A cheu cu nihsawhnak le fungtuknak kha an ing i a cheu cu ṭemnak le thongtlaknak kha an ing, tiah a ti. Cun lung in an cheh hna, hlua in an cheu, hlua in cheu hnih ah an chuah hna, vainam in an thah hna, tuuphaw le meheh phaw in i ei in an vak hniapmap i hremnak le serhsatnak kha an ing. Vawlei hi an ca umnak ah a ṭha theng lo, a, tha, a rak tha theng lem lo. Ralzam bantukin ramlak le tlang ah an zam i vawlei tang lungkua le khor ah khua an sa, tiah a ti. I Hebrew catialtu nih zumhnak kong he pehtlai in a tlangpi in a kan chimmi cu hlan lio i zumtu biakam hlun chen in Bawi Pathian a rak zummi hna minung kha Abraham te thawk in an min kha a vun chim cuahmah. Cu dih hnu ah cun a hnu ah a min a chim lomi hna a dang cu timi kong kha a chim i min chim lomi hna Pathian a zummi hna temhinnak a hmumi hna kong zong kha tampi a kan chimhmi kha hika hmun ah hun langhter duhmi cu a si. Hika hmun ah vun chim ka duhmi cu hmasa deuh i a langhtermi hna Abraham te ti bantuk, Joseph te ti bantuk, Daniel te ti bantuk, Samson te ti bantuk, David te, Samuel te ti bantuk le prophet hna kong le a dangdang hna pawl a chimmi kha an zumhnak thawngin teinak a hmumi hna an umnak kha kan hmuhsak. Pahnihnak ah kan hmuhsakmi cu an zumhnak cungah teinak a hmumi hna zumtu a simi hna zumhnak cungah a thimi hna kong zong kha Bible ca chungah a kan hmuhsak ti kha hika hmun ah vun langhter duhmi cu a si. Cucaah cun Pathian kan zumh tikah hin caan tampi ahcun kan zumhnak nih hin teinak zong a kan phakter khawh bantukin caan tampi nih cun kan zumhnak ruangah sunghnak inn i harnak tuar zong hi Bible ca nih a si kan ton kan ton dingmi ah aa tel chihmi thil a si ti kha langhtermi kha hika hmun ah vun langhter le fian ka duhmi cu a si. Cu bantukin zumhnak ruangah temhinnak a tuarmi hna zumtu hna tuanbia Khrihfabu tuanbia a thlengmi hna chungin pakhatnak ah hun chim ka duhmi cu John Wycliffe timi England ram i ummi pa mah hi pa kong he hmasa bik ah chim ka duh. 1330 ah a chuak i AD 1384 ah a thi. Amah hi England ram ah zapi zaran nih Bible ca an i ngaih khawh nakhnga ding caah hmasa bik in rian a ṭuanmi a si ti kha hika hmun ah hun langhter ka duh. PowerPoint chungah khan zoh u law khika hmun ah dak ei kan timi a muimi chen phaknak a ruang pakhatnak cu a si tiah cun a ruang tampi lakah a ruang bik a simi cu pastor a simi hna, bishop tiah rak timi hna le pope a simi hna lawng nih khan Bible ca tiah an rak timi kha rel khawh a si i zapi zaran minung sawsawh a simi hna nih Bible hi rel a ngah lo tiah an ti. Khrihfabu tuanbia a ṭialtu Eusebius timi pa nih Irenaeus timi pa nih a chimmi cu hlanlio ah mei in an rak khangh i an rak dohmi Bible ca cu siangpahrang nih luatnak a pek hnu hna ahcun an sunlawihmi sui in hutmi Bible ca an ser e tiah a ti. An sunlawih tuknak ah Bible ca kha inn chungah an chiah i ahohmanh nih rel khawh lo dingin an rak tuah. Sihmanhsehlaw cu lio caan ahcun England ram i ummi hna nih hin mi zapi zaran nih Bible ca hi an kut in an i tlaih i an rel khawh nakhnga ding caah keimah nih ka tuah ding ka rian a si tiah a ruatmi cu John Wycliffe timi kha a si. Amah hi biatak tein Mirang holh in Bible a um a herhnak a hun tuaktantu a si. Amah nih a zumhnak cu mi kip an kut ah Bible i ngeih cio hna seh ti kha a zumhmi cu a si. Hi nih hin nunnak chungah thlennak a chuahpi lai tiah a ti. Hi hi Wycliffe nih a ruahmi thil kha Bible ca kha Latin holh in an rak ṭialmi kha Wycliffe nih Mirang holh in a leh i 1377 ah 78 ah Mirang holh in a lehmi Bible ca kha a hun chuah. Biakam Thar kha 1380 ah a lehmi kha a dih i cu dih hnu ahcun cu a dih hnu kum hnih hnu ah Biakam Hlun timi kha a hun chuah nolh ṭhan kha kan hmuh. Wycliffe nih hin misifak a simi hna cawnpiaktu saya phungchimtu hna pawl kha tinṭan training a pek hna i England rammi khuate kip ah khan a thlah hna i Pathian Bible ca kha thawngṭha bia kha a chimter hna. Bible ca kha mi kha an relpiak hna i a cheukhat hna nih cun an relpiakmi hna kha an duh tuk i a cheu nih cun ngaih an duh tuk caah nikhat chung biakam thar i hlan man ah khan saṭil rawl ram tom khat tiang pek an sian tiah tuanbia an ṭialmi cu a si. Hi hna pawl nih cun Bible ca kong kha England ram ah cuticun an kalpi. Sihmanhsehlaw England ram i siangpahrang hna le biaknak lei nawlngeitu hna nih Wycliffe cu hiti bantuk thil a tuah hi ningcang loin a tuahmi a si, Pathian phung a buar tiah an ti. Cucu a bia an ceih i thong ah an thlak. Thong an thlak i thong an thlak i cuticun a thi hnu um a ti lai. Thong an thlak thong an thlak i teran an pek tungah an thlai i mei in an khangh. A ruak kha a ruh khua kha thlan ah an vui i kum 40 a rauh hnu ah cu lio i a rak ummi hna Khrihfabu zumtu pawl nih kum 40 a rauh hnu a thlan kha an hlai ṭhan i hi pa i a ruh le a khua a vutcam zong hi kan ram ah um a si ahcun Pathian thluachuahnak um lo, Pathian duh lo ning in Bible ca a lettu a si tiah an ti. Cu zong cu a ruh khua vialte kha an lak dih i lamhlatpi ah an va hlonh, rili ah an hlonh ti kha tuanbia kan hmuhmi cu a si. Cucaah cun hika hmun ah pakhatnak a langhter ka duhmi cu mi zapi nih Pathian bia an hngalh khawh nakhnga ding ca Bible ca a rat let hmasat bikmi John Wycliffe kha hlan lio i amah chen lio i zumtu hna upa hna le siangpahrang hna nih ram daw lomi, Pathian a daw lomi, Khrihfabu a daw lomi a si tiah an ti i thah a rak tongmi cu a si. Cucu Wycliffe a si. Pahnihnak ah chim duhmi cu William Tyndale timi pa kong a si. William Tyndale cu 1492 le 1536 cu karlak ah a chuakmi a nungmi a si. Amah hi Oxford le Cambridge ah ca a cawngmi, Bible lei a fimnak a cawngmi a si. Amah nih a ruahmi cu Bible ca hi Greek le Hebrew holh in ṭial a si i Hebrew holh in ṭialmi le Greek in ṭialmi Bible ca hi Mirang ca in ka leh lai tiah a ti. Mirang holh in a letmi a si. I a ruahnak a ruang zei ruangah a leh ti a si ahcun England ram i Khrihfabu hi Remh a hau. Hi remh khawhnak hnga ding ca a herhmi cu Bible ca zapi nih an i ngaih ding a si tiah a ti. Timote cakuat pahnihnak a ngan 3:16 i Pathian bia cu palhmi remnak ca le ding tein nunnak ding ca cawnpiaknak ca a ṭhahnemmi a si timi kha William Tyndale nih a zumhmi nunnak le sining cu a si. Cuticun amah nih Bible a lehram cu aa thawk i England ah a leh khawh lo caah Germany ah a tli a zaam an tlaih hnik i Germany a va phak ah 1526 ah Biakam Thar kha a leh timi kha kan hmuh. Cu din cun Biakam Hlun pawl zong kha a hun leh ti kha kan hmuh. Tyndale hi William Tyndale timi hi amah chan lio ah Khrihfabu tuanbia a thlengtu Bible a lettu a si ti kha kan hmuh. Bible lei a cawngmi hna le hlan lio lei nu le pa hna nih tampi kan theihmi cu zeidah si tiah cun Bible ca chungah KJV tiah an ti, King James Version tiah timi England siangpahrang pa James siangpahrang nih a lehtermi hna Bible ca zong hi William Tyndale nih a lehmi tam deuh a si ti kha hika hmun ah zakhat ah 90 hi cu amah a lehmi chung kha an hman i an lakmi a si ti kha kan hmuhmi cu a si. I amah cu Germany ah a zaam, Europe ram kakip ah aa thup, kum hra a rauh hnu ah England nih mi nih an hlen caah khan amah kha England nih siangpahrang le nawlngeitu pawl nih khan Bible a leh ruangah khan an tlaih i amah zong cu mei ah an khang i an thah ti kha tuanbia kan hmuh. David Van Bik nih a ṭialmi kha a tawi tein vun langhter le vun rel ka duh. David Van Bik nih Bible kong timi cauk a ṭialmi camhai 31 nak ah hitin a ti. A hawng in hri in an re i a pum cu mei in an khangh. Cucu October ni ruk 1536 ah a si. A chim hmanung bik bia cu Bawipa England ram siangpahrang hi a mit run auter ko ti hi a si an ti. Sihmanhsehlaw Tyndale cu teitu a si tiah a ti. Mirang holh in Bible tuahpiak a herh ning le a ṭhathnemnak ding kha an hmuh chin lengmang ti kha tuanbia kan hmuhmi cu a si. Amah cu an thah natein England mi hna nih Bible hi kan i ngeih hrimhrim a herh i kan nunnak ding ca lawng si loin miphun pakhat kan sinak ding ca zongah ca hi kan ngeih a hau i Bible hi kan ngeih a herh ko ti kha a thih hnu ah an hmuhnak ah a tlami kha kan hmuhmi cu a si. William Tyndale a nunnak in kan hmuhmi thil hi ka hmun ah pakhat te vun langhter ka duhmi zei a si ti ahcun England ram thlennak hnga ding caah a ṭha bik ti a ruahmi cu Bible ca leh Bible ca mikip nih i ngaih khawh kha a si. Cu Bible ca i ngaih khawhnak cu nunphung le miphun sinak dirkamtu zong a si, cawisangtu zong a si timi kha cucu England rammi hna zong nih hlan lio piin an rak hmuh cangmi kum 1500 lio in rak hmuh cangmi thil kha hika hmun ah Laimi zong nih kan hmuh thiam ding ah hika hmun ah vun chim ka duh. Pathumnak a dang kan hun chim lai. Martin Luther. Martin Luther hi Khrihfabu tuanbia a thlengtu amah chan lio i Roman Catholic timi zumhnak lei i Pope nih a rak hruaimi hna anmah lawng nih Bible rial phung a si tiah a rak ruat i Bible ca kha a hrenhkenh i anmah lawng nih mi a cawnpiakmi hna zumtu nih Pathian an zum tikah direct in an kal kho lo i Pope a si lo cun Bishop sinah an kal i anmah nih thla an campiak hnu hna lawngah Pathian nih an bia a ngaih hna ti an timi kha Martin Luther nih hi cu Bible nih a kan cawnpiak ning a si lo tiah cu an i cawnpiaknak a palhnak le thih hnu ah khamhnak hi tangka in cawk i thlacamnak in luat khawh a si ti an i cawnpiakmi indulgent tiah an timi thil kha cucu Martin Luther nih a duh lonak kha a chiat 95 in a ṭial i vampang ah a tar. Cucu Germany ram ah a si. Luther nih a tar tikah amah nih a ruahmi cu hihi Bible cawnpiaknak a si lo caah tiah a ti. Germany ram mi atu chan holh in kan chim si cun hlutdaw a ngan bik an timi an ram nih an ngeihmi siangpahrang nih a ngeihmi hlutdaw ah an auh i bia an ceih tikah na chimmi ka palh ti law tiah an ti. Ka palh tiah ka ti kho lo. Bible nih a hmaan a timi a si caah Bible chimmi cungah hika cungah ka dir ka palh ka ti kho lo tiah a ti. Cuticun amah cu England sorry Germany in Khrihfabu chungin an chuah an dawi ti kha kan hmuh. I cuticun Luther hi cauk cu hnu zong ahcun cauk tampi a dang a ṭial a ṭial cu ma kum khat hnu kum khat in ca a chuah ti kha kan hmuhmi cu a si. Hi chungah pakhat te biapi ngaimi hun langhter ka duhmi zeidah si tiah cun Luther hi 1521 ah Khrihfabu in dawi a si. Amah a hawile pawl nih Germany in Warburg timi khua an kalpi cuka hmun ah cun aa va thup i a min kha min deu an pek i Sir George tiah an ti cu min tang in cun cu ram ah cuka hmun ah cun aa va thup. Cu aa thuh tikah cun tuah ding a ngei lo inn khan pakhat chungah an chia i leng zong a chuak lo i atu chan holh in kan chimmi depression timi saihphi simu zawtnak kha a ngah i a lung kha a rawk tuk i ya hi tluk in ṭhatnak ka tuah ko ti kha a ti lung rawk tuk. Zei tuah ding a hngal lo cu lio ah a tuahmi zeidah si ti ahcun Luther nih hin Bible ca kha German holh in a leh i a ṭial ti kha kan hmuh. Cu a lungrawh tuk lio i a lungrawhnak kha zeidah hman ti ahcun Bible a leh. Cu Bible a lehmi cu tuanbia kan hmuhmi cu Germany ram ah Khrihfabu nunning sining a thlengtu hrampi aa thawknak zapi zaran nih ca a thiam lomi hna, lo a tuah i ṭawngtu le tama sawsawh a simi hna, zumtu sawsawh pawl nih khan Luther, Luther nih a lehmi Bible ca in khan minung tampi nih an rel i Germany ram Khrihfabu tuanbia thlennak ding ca hram aa thawknak kha a si ti kha hika hmun ah hun langhter duhmi cu a si. I cu tikah cauk dangdang tampi a ṭial, ca a tuah, Bible ca a chuah. Cu tikah zeidah a chuak ti ahcun Khrihfabu a rem lomi ziaza amah a dohmi hna an karh chinchin. Cu dih hnu ahcun dohnak ti bantuk tampi a chuak i Luther hi um awk ṭha loin cuticun an tuah timi kha tampi kan hmuh. Sihmanhsehlaw hika hmun ah biapimi langhter ka duhmi zeidah a si ti ahcun Martin Luther a nunnak kan zoh tik si zongah Germany rammi Khrihfabu cawnpiaknak a hmaan lomi i thlennak ding caah zapi nih theih a herhmi tiah a rak ruahmi cu lio chung i a rak i dirpimi cu Bible ca ṭhiamṭhiam a si. Cucu hika hmun ah hun langhter chih ka duhmi cu a si. A dang palinak John Calvin timi amah hi France mi a si. Sihmanhsehlaw Switzerland tiah kan timi khika hmun ah a va pem i France ah a kir ṭhan ti bantuk ka si. Pintit le Switzerland nih Khrihfabu tuanbia a thlengtu pa a si tiah kan ti khawh. Amah cu hika chungah PowerPoint chung khan nan hmuh ko lai i 1509 a chuak i 1564 ah a thi mi a si. Amah hi a tuanbia kan zoh tikah midam lo ngai a si. A thi kal ning zong hi punghman a si lo tiah an ti. Cun pafah zawtnak a ngei. A siapi hi koh zawtnak a ngeih caah a fak tuk hringhran nih a phing zungzalmi a si tiah an ti. Cu dih hnu ahcun a ke hi cu bantuk koh zawtnak le a thi umkal ning a hmaan lo i zawtnak a ngeih tikah hi a ke hi orhlei ke hi ṭha tein thluang kho loin tum kho loin a zeitik caan paoh ah a ṭhut zongah khan ke tum loin khan a samh lengmang i a ṭhumi a si ti kha kan hmuhmi cu a si. Cu a fah tuk tikah cu zawtnak pinah a ngeih chap rihmi cu a kal zong hi a ṭha lo tiah an ti. Thaw a dawp tikah a thaw dawp ning zong a ṭha lo ti kha an ti. Cu bantukin cun zawtnak tampi a ngei natein cu vialte zawtnak a ngeimi lak zong in cun John Calvin timi pa hi Pathian rian a ṭuannak, Pathian biatak cungah a nunnak chungah dawnkhantu ah zeitik hmanh ah aa ser bal lo ti kha tuanbia kan hmuhmi cu a si. Amah zong hi Khrihfabu tuanbia thlennak ding caah Pintit ram i thlennak ding kong ah siseh, Switzerland ram i thlennak Khrihfabu tuanbia a hmaan lomi kha dawhtertu, a muimi chen in ceunak chen a phaktertu pa zumtu lei ah ngeihmi tuanbia nih roling an timi pa pakhat a si ti kha hika hmun ah hun langhter ka duh. I hi hi pa John Calvin hi ca tampi a ṭialmi a si. Biakam Hlun chung i cauk vialte ah hin commentary 23 a ṭial, NT timi Biakam Thar vialte kha a ṭial dih timi zong kha kan hmuh. Bible lei in siseh, fimnak lei in siseh, ca ṭha tein a cawng i fimnak ṭha tein a cawngmi pa si timi zong kha kan hmuh. Cun roling pakhat cauk a ṭialmi cu The Institutes of Christian Religion timi kha thongkhat le mak hi cauk zong kha 1536 lio ah a rak ṭial ti kha kan hmuhmi cu a si. Hihi Pintit rammi Khrihfabu tuanbia thlennak ah Cu Calvin hnu i a ummi hna zumtu Khrihfabu mi hna nih i cawnpiaknak cauk ah an hman in ni caan tiang zongah hi cauk hi a um peng rihmi cauk rel khawhmi cauk a si ti kha kan hmuhmi cu a si. Calvin hi hi cauk a ṭialmi kha vui nga tiang revise a tuah i cunin cu a chuah timi zong kha kan vun hmuh. Calvin hi 1940 ah nupi a ṭhi i Christian cu nupi a ṭhi i a nupi min cu Adelaide timi a si. 1940 ah a ṭhi 1940 le kum kua phak tikah cu a nupi nih cun a thih tak ti kha kan hmuh. Kum kum hra tluk fai te lawng kha a nupi nih umpi tinak si. I cu nupi a thih hnu ah hin Calvin hi zeiti lai amah le mah zong kha aa zohkhenh kho lo zei ruangah ti cun a ca kha a tuah tuk phung a chim tuk ca a ṭial tuk amah le mah zong kha ṭha tein aa zoh kho lo hi hnu ah hin a nupi a thih hnu ah hin a zawtnak le zong vialte hna zong kha a ṭumchuk chin lengmang ti kha tuanbia kan hmuhmi cu a si. E cuticun Pathian rian a ṭuannak ah fak taktak in aa zuammi a si. Amah hi pastor zong a si, Khrihfabu lei lawng si loin ram le miphun lei i hruainak lei kong zongah rian a ṭuanmi tuanvo a lami pa pakhat a si ti kha hika hmun ah kan hmuhmi cu a si. Calvin hi zei ruangah Switzerland ah a um ti si ahcun Germany sorry Pintidin tlaih ding ah an dawi ve tikah Switzerland a va phan i cu tikah cun Switzerland rammi pastor pakhat a rak simi cu pa nih cun a rak theih tikah amah sinah cun a va kal. Farel tiah an ti. Cu pa cu a va kal i Kelvin kha zaangfahnak te hika hmun na phak cah kir ti hlah, rak na ka bawmh lai, hika hmun hi kan thlen lai ti a nawl chih lengmang i cuka hmun ah cun a tang beh ti kha kan hmuh. Switzerland ah kum 25 a um cang natein Switzerland ram zong nih rammi sinak citizen kha an pe duh lo i a thih lai kum 8 hrawng lawng ah hin Kelvin hi Switzerland nih citizen sinak zong kha an pek ti kha kan hmuhmi cu a si. Hi kam zeidah langhter ka duh tiah cun Pathian rianṭuantu a si, Pathian nih a hman tuk kan rak ti ko natein caan tampi ahcun mi nih upat dih zong hi a rak si lo i harnak, lungkuainak timi i ruahchan lomi thil zong kha hi vawlei cungah ton a si ko timi kha hlanlio Kelvin te ti bantuk an nunnak chung zong in khan kan hmuhmi kha hika hmun ah hun langhter duhmi cu a si. A luancia caan i cu bantuk vialte hna Khrihfabu tuanbia thlengtu an nunnak kan zoh tikah an nunnak chungah an zapi te an nunnak ah an nunpi dihmi le an i tlaihmi cu Baibal ca hi a si. Hi Baibal ca hi kan i tlaih a si si ahcun kan nunnak hi aa thleng kho, Pathian sinak chungah biatak in kan nung kho ti kha an zumhmi cu a si. Cu bantukin Kawlram ah a panganak ah langhter ka duh palinak ah langhter ka duhmi cu a panganak Adoniram Judson timi Kawlram mi missionary hmasa bik a rak phanmi 1813 July ni 13 ah Kawlram a phan. Amah i Kawlram a phak tikah American in a rami a si i Kawl holh pakhat hmanh a thiammi si lo nikhat ah suimilam 12 Kawl ca a cawng i Kawl ca suimilam 12 chung a cawngmi a si. Kannih hna ramdang kan phan i nikhat ah sianginn cozah nih a kan kaiter bu hmanh in a kai zuam lomi tampi kan si lio caan ah Judson cu amah tein Kawl ca thiam khawhnak hnga ding ca nikhat ah suimilam 12 caan a pe a cawng. Pathian rian ṭuan dingah aa tim i kum kua rian a ṭuan hnu lawngah zumtu pakhat Kawlram ah a hmuh ti kha kan hmuh. I Judson zong a phak ah Kawlram ah a phak tikah Kawl ca a cawnmi in khan Baibal ca a leh i Kawl Baibal atu ah Kawlmi nih kan i tlaihmi Kawl Baibal ca khi Judson nih a lehmi cauk a si. Amah nih a leh ning te nihin ni tiang kan hmanmi a si. Cu pa nih cun a kan chiahtakmi, zumhnak a kan chiahtakmi cu cu Baibal ca cu a si. A nunnak chungah tuanbia kan zoh tik a si a si ahcun harnak ngaihchiatnak tampi a tuar. A nupi nih a thihtak, a fale nih an thihtak. Thongtlaknak a ing, velhnak a ing, tlaihnak a ing, tuknak tampi a ing, mithi tlaknak tampi a ing. A fate a nupi nih a thihtak tikah hnuk ding ding a ngei lo inn kip ah hnuk rak ka din piak u tiah mitthli he a kal i a homan nih kutka non duh lo ti kha tuanbia kan hmuh. Cuti bantukin ngaihchiatnak a rak in lio caan ah a chimmi bia pakhat cu Bawi Jesuh Khrih caah cun rak si hlah selaw cu timi bia kaa khat te a rak chimmi kha rolingmi bia pakhat a si. A nunnak chungah a rak i sehchihmi cu Kan nunnak hi kanmah caah si lo Jesuh Khrih caah a nungmi kan si timi nunnak he Kawlram ah a rak phan i Pathian thawngṭha bia aupitu Pathian nih a hmanmi minung a si. A theihhngalhmi minung zong si lonak phak bal lonak hmun ah a si. A ṭialmi Baibal a lehmi cu nihin ni caan ah Kawlram i a chuakmi nannih kannih nak nih a thiam deuhmi, a thiam deuhnak, a ṭha bikmi a sinak zong kha kan hmuhmi kha kan hmuh. Cu bantukin cun Judson a nunnak nih a thih tik zongah thlan ah rak ka vui hlah u rili chungah rak ka hlon u tiah a ti. Ka thih hnu zongah ka thlan le ka sining zong hi mi nih an upat tuk sual lai tiah mi nih upat tuk zong kha thih hnu zongah a duh lomi pa a sinak kha kan hmuhmi cu a si. Cu bantukin zumtu vialte hna nih an rak i tlaihmi le an rak kalpimi cu hi Baibal ca hi Baibal hi kan i tlaih a si si ahcun kan nunnak ral tei khawhnak muihnak chungin ceunak phak khawhnak a si ko ti kha cu nih cun a kan cawnpiakmi a si ti kha Khrihfabu tuanbia thil tampi simi chungin cu thil hmete Baibal kong he pehtlai in cun langhter ka duhmi cu a si. Cucaah cun tuanbia kan zoh a si si ahcun Martin Luther te, John Wycliffe te, William Tyndale te, John Calvin te si hna seh, macun Adoniram Judson te si hna seh, khi hna pawl vialte hna an zumhnak an i kalpimi cu Pathian an dawtnak, an zumhnak nih harnak zeitluk hmanh in tong hna seh, dawi le thah tong hmenh hna seh, an aupimi nunnak cu Pathian bia kha a si. Cu zumhnak cu ni ni caan ah nang le kei nih ta zeitindah kan kalpi lai ti kha biahal kan duhmi hna cu a si. PowerPoint a donghnak hmasa bik kha vun zoh ṭha than selaw Judson te kong kan ṭialmi PowerPoint pahnihnak zawn kha a donghnak cu bantukin kan kal tikah kan nunnak chungah hin kanmah cio zong hi ni ni caan ah Khrihfabu tuanbia thlennak hnga ding ca hin kan hmaika Baibal cauk kan i ngeih cio hna. Cu Baibal ca aa ngeih ciomi nangmah keimah a paruknak a simi nih hin ni ni caan ah kan Khrihfabu, kan nunnak, kan miphun hi thleng ve cang hna usih ti kha caan caan ah sawm kan duhmi hna cu a si. A donghnak ah zumtu kan nunnak le intuarnak timi hi aa kal chihmi a si. Hebru ca chungah kan rak rel cang bantukin zumhnak ruangah teinak a hmumi zumtu tampi an um bantukin zumhnak ruangah zumhnak cungah thihnak a ing i thah a tongmi hna zumtu tampi an um ve ko hna ti kha hika hmun ah kan philh lo dingah hun chim duhmi cu a si. Hmailei kan kal hna lai i ngaihchiatnak lungkuainak dohnak tampi kan tong ko hna lai. Zei ruangah hi vawlei cu ka tei cang tiah Pathian nih a ti. Bawi Jesuh Khrih nih a kan timi a si. Hi vawlei nih an huat hna lai zei ruangah hi vawlei ta nan si lo i vawlei ta rak si law vawlei nih cun an dawt ko hna lai. Keimah ta nan si cang caah ti kha Baibal ca chungah a kan cawnpiakmi cu a si. Bawi Jesuh Khrih ka zumh ti aupi hi nunpi hi a man a fakmi a si ti kha hika hmun ah tuanbia nih a kan hmuhsakmi a si. Hlanlio Laimi lak zongin zumtu kan pi kan pu hna an nunnak kan zoh kan cuanh ṭhan a si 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 ahcun Pathian an zumhnak chungah khan an zumhnak chungah harnak tampi an tonnak chung nih fek tein an dirmi kha kan hmuhmi cu a si. Zumtu si hi tuahmi thil ah aa hngatmi a si lo. Kan sinak chungah aa hngatmi a si. Cu kan sinak cu kanmah sinak chungah kan ngeihmi thilri le kan umnak thilri chungah si loin aho chungah dah kan um timi Jesuh Khrih chung i kan umnak chungah aa hngatmi a si ti kha hika hmun ah hun langhter duhmi a si. Sociologist a simi Ronnie Stark timi pa nih a chimmi cu teinak taktak timi cu nam in vainam in hmuh khawh a si lo ee tiah a ti. Midang caah rian va ṭuannak le midang cung i dawtnak zawnruahnak va ngeihnak lawng in khin teinak taktak cu hmuh khawh a si tiah a ti. Phundang in kan chim a si si ahcun teinak taktak timi cu vainam in hmuh khawh a si lo. Vailam lawng in hmuh khawh a si. Vainam in teinak kan hmu khawh lai lo. Vailamtah lawng in teinak hmuh khawh a si ti hi Khrihfabu tuanbia Baibal ca nih a kan cawnpiakmi nunning cu a si. Hi vawlei cungah harnak ton lo hi Khrihfa mi ca a si lo. Harnak hi kan ton cio ko hna lai. Sihmanhsehlaw hi harnak tei khawhnak hnga ding ca hin vailamtah kan nunnak chungah kan i phorh lengmang a herhmi a si. Kan nunnak lamthluan chungah vailamtah i put in Bawi Jesuh Khrih a zulmi kan si ding kha biapi tuk ti kha hika hmun ah hun langhter ka duh. Timote cakuat pahnihnak a ngan pakhat a hme pariat le pakuanak ahcun hitin a ti: Pathian nih thazaang an pek ningin thawngṭha ca i temhinnak temhnak inn kha ngamh lehlam ko. Pathian nih cun amah mi hrimhrim si awkah a kan kamh i a kan auh. Cucu kanmah tuahmi ruangah si loin amah nih aa tinhmi le vel a kan ngeih caah ruangah khan a si tiah a ti. Paul nih Timote ca a kuat tikah hin thonginn chungah a um i a donghnak bik an thah lai ah a kuatmi a si. Paul nih a siaherh tuk i Timote a kuatmi khi a si. Paul nih thonginn chung i um tik paoh zongah thla a cam a cah tik hna zongah siseh a siaherhmi a chim tik zongah zeitik hmanh ah ka luatnak ding caah thla ka campiak uh ti bal hna lo. Thawngṭha bia biatak tein ka aupi khawhnak hnga ding caah thla rak ka campiak uh tiah a ti. Cuti bantuk cun Timote mino te a simi Khrihfabu hruaitu a chiahtakmi a ca bia a cah tik zongah khan Pathian nih thazaang an pek ningin thawngṭha bia ca i temhinnak kha ngamh lehlam ko tiah a ti. Thawngṭha bia ca hin temhinnak a ngamhmi Laimi zumtu kan si ding kha cucu a biapi tuk tiah hika hmun ah langhter duhmi cu a si. Kan zumhnak ah hin Paul nih Filipi a ngan pakhatnak chungah a kan cawnpiakmi le a kan chimhmi cu Khrih ca rianṭuan thiah nan si tikah hin a zumh lei lawng si loin a ca temhinnak tuar zong kha aa tel chih tiah a ti. Pahnihnak le pathumnak chungah hun peh ṭhanmi cu a hnulei thil kha ka philh i hmailei thil kha banh kha kaa zuam tiah a ti. Thazaang a ka petu Khrih thawngin zeizong vialte ka tei khawh dih ko hna tiah Paul nih a timi cu a si. Zeizong vialte tei khawhnak kan timi hi Bawi Jesuh Khrih chung lawng a um i Bawi Jesuh Khrih nih a kan pekmi vailamtah i phorhnak nun lawng in tei khawh a si ti kha hika hmun ah hun langhter duhmi cu a si. David Van Bik nih Bible kong he pehtlai in a chimmi bia pathum in zan thawngṭha bia chimnak le kan chimmi donghter ka duh. PowerPoint kha zaangfahnak tein pakhatnak kan hun zoh lai, a donghnak lei pathumnak pakhatnak mu. David Van Bik nih a timi cu Khrihfami kan caah cun Bible hi kan nunnak ti hna a si tiah a ti. Ti hna timi cu ti a umnak a hrampi a simi khi a si. Cuka chung i i pe lawnglawng ah khin kan nunnak chungah ti hmuh khawh khi a si. Cu bantukin cun hi Bible ca hi Khrihfami kan caah cun Bible hi nunnak ti hna a si tiah a ti. A dang tampi chim hau lo ti ka ruah. A pahnihnak a chimmi vun peh ṭhan ka duh. Pahnihnak a chimmi cu hitin a ti, Khrihfa zumhnak hi Bible zumhnak a si tiah a ti. Bible in aa hlatmi zumhnak um kho lo. Bible he aa khat lomi zumhnak zeitluk hmanh in i biatak zongah biatak a si lo. Bible chungah zeizong vialte a um dih ti kha kan philh lo dingah kan zumhnak zong hi Bible cungah a ummi Bible cungin a dirmi zumhnak a si awk kha cu bantuk kha a si ti kha hika hmun ah hun chim duhmi cu a si. Donghnak bik ah pakhat David Van Bik nih cun donghnak bik ah a chimmi pakhat cu Khrih nih hin Bible ah a kan ton i bia a kan ruah tiah a ti. Khrih a dawtmi nu le pa u le nau hna, kan Bawipa Jesuh Khrih hi thil dang ah va kawl ti hna hlah usih. Kan kut ah kan i ngeih ciomi, inn khat ah minung pakhat nih kan i ngeih ciomi kan Bible chungah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan ton i bia a kan ruah i amah cu bia ruah ve hna usih law Martin Luther nih Bible ca German miphun hna ca a lehmi cu lo a thlomi hna cathiam lomi hna nih cathiamnak ah an hman i fimnak an hmuhnak ah an hman lawng si loin an ram an miphun an Khrihfabu tuanbia thlennak ah a can bantukin le Wycliffe te, Tyndale te, John Calvin te, Judson te pawl nih an dirpimi Bible an lehmi nunnak kha kan nunnak ah nunpi ve hna usih law Lai holh Laica kan thiamnak kan miphun kan i sersiamnak Pathian dawtnak kan hngalh i kan thlarau nunnak aa thlen i a muimi muihnak chungin ceunak chung kan phak khawh nakhnga ding ca hin a ṭha bik rosung kan ngeihmi Bible ca chungin hin harnak lungretheihnak ngaihchiatnak mitthli tlaknak vialte hi tei cang hna u si ti kha caan caan ah sawm le chim duhmi a si. Kan chimmi cungah Pathian nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tampi lung aa lawm. Thlak cam ta lai. Dawtu Pathian Bawipa na cungah kan lung aa lawm. Kan minung cu mu Pathian na sermi minung sawsawh men kan si. Cu si ca Pathian a nungmi Pathian sertu nangmah lawnglawng nih sunparnak kha co hram ko ti Bawipa na sinah thla kan cam. Nangmah na ca mu Pathian sunparnak an pe khotu zumtu ṭha kan si khawh nakhnga ding caah Bawipa na duhnak kha kan nunnak chungah tlinter hram law na bia nunnak a simi kan nunnak kan sining zeizong vialte a simi kan nunnak ah teinak ṭhawnnak a hmuh khawh nakhnga ding chungah thluachuahnak pe hram ko ti Bawipa na sinah thla kan cam. Hi ti bantukin caan ṭha caan sunglawi na kan pekmi cungah lawmhnak bia kan chim. Nangmah sunparnak siter hram ko tiin na kan dawtnak cung lawmhnak biachim in khamtu Bawi Khrih Bawi thla kan cam Bawipa Pathian. Amen.